Аҟазаратә ҵарадырра ари атехника ҵара мацара акәӡам, ауаҩы иҟазара аартра, ихатә стиль аарԥшра, ахьӡ аиуразын алшара ду ауп. Аҵара шықәса анҵәамҭазы аушьҭымҭа изын уи хзыркәшо адипломтә усумҭа ахьчара ауп. Уаҟа дара иаадырԥшуеит ԥшьышықәса инҭагӡаны ирҵаз, еилыркааз рырҵаҩцәа рҟынтәи ироуз адыррақәа. Зынӡа аҵараиурҭаҿ 100-ҩык рҟынӡа аҵаҩцәа ҭоуп. Сынтәа Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа иалгоит 16-ҩык аушьҭымҭацәа, ҩ-хырхарҭак рҟынтәи, аҿыханҵатә хырхарҭеи ацәамаҭәа адизаини. Проектцыԥхьаӡа авторцәа иҭырхыз асахьақәа рҿы иаадырԥшуан иҷыдоу аҟазаратә хәаԥшышьа. Амодельерцәа ракәзар, иахьатәи атрендқәеи амилаҭтә мотивқәеи еилазҵо напыла иҟарҵаз аколлекциақәа цәырыргеит. Акомиссиа алахәылацәа аусумҭақәа даара иргәаԥхеит, иахәҭаз ахәшьарагьы арҭеит. Иҟоуп, хымԥада, абаҩхатәра змоу ахәыҷқәагьы ҳрылаҽхәартә, ажәакала, сынтәа ихҭыс маҷӡам ҳара ҳҵараиурҭа азыҳәа имҩаԥысуа аԥышәаратә усура. Хантәаҩыс дыҟоуп сынтәа Адгәыр Гьаргь-иԥа Ӡиӡариа, еицырдыруа асахьаҭыхҩы, аҭҵааҩы, арҿиаҩы, ажәакала, абас, акультура министрра анапаҵаҟа имҩаԥаҳгоит иахьатәи аԥышәарақәа. Хымԥада, ахәшьара ибзианы иасҭоит, излаздыруа ала, са сгәаанагарала, арҵаҩцәагьы аус руит, ахәыҷқәагьы аус ддыруит. Адипломтә усумҭақәа напхгаҩцәас иамоуп Аԥсны еицырдыруа асахьаҭыхыҩцәа Нодар Ҵәыџьбеи Сиузанна Кәарҷиаԥҳаи. Дамеи Акшба, Заур Лиев, Аԥсуа телехәаԥшра.